sampun minakadi panumayan dalan. Acara pamungkah Bulan Bahasa Bali adat Sanggulan rahina Saniscara ketekan Masehi kaping 18 Februari 2022 jagi kakawitin. Sadurung acara pamungkah puniki kakawitin, ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Mugi-mugi sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, acara prasida mamargi antar labda karya manut pangapti raga sareng sami, malarapan antuk ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Bhur Bhuwah Swah Tat Sawitur Warenyam. Bhargo Dewasya Dhimahi Dhyo Yo Nah Prachodayat. Om Adiyas Param Jyoti Rekta Taja Namastute. Inggih, suksma aturang titiang ring pangenter baos antuk galah sané katiba ring sikian titiang, nanging sadéréng titiang matur lan mamungkah acara puniki, ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti majeng Ida Hyang Parama Kawi, dumugi sangkaning pasuécan Ida Hyang Parama Kawi lan sané mapaiketan mriki, acara nyurat aksara Bali lan masatua Bali ring Désa Adat Sanggulan mangda prasida mamargi antar tur labda karya sidaning don antuk pangaksama panganjali umat. Om Swastiastu. Jagat Bali niki wantah program saking MDA Provinsi niki pastika sampun tetep pamargian ring bulan Februari. Lan titiang nunas majeng ring alit-alit pamekas ring kraman istrin titiang ring ngemenggahan ring Désa Adat dué niki mangda tetep prasida nyarengin ring program saking MDA Provinsi indik Bulan Bahasa Aksara Bali ring Désa Adat dué. Nika pinunas titiang majeng ring pamilet. Lan titiang nénten akéh mangda ten galah niki santukan sampun galah. Titiang nénten akéh matur, malih pisan titiang ngaturang suksma, titiang ngujar antuk Om Badrah Tat Astu, titiang Bendésa Adat Sanggulan mamungkah secara resmi Bulan Basa sané mamurda Segara Kerti Campuhan Urip Sarwa Prani, lomba aksara nyurat Lan masatua Bali ring Désa Adat Sanggulan titiang buka secara resmi. Lan titiang nunas majeng ring pamilet sareng sami mangda siaga sareng sami. Titiang buka secara resmi. Santukan niki masatua dumunan, niki pacang icén titiang geguat sapunapi malih jemas ritatkala ibu-ibu masatua. Kénten. Pertama, ten dados tegang. Nika sané membuat buyar. Yén kasarné matur kidik, amongkén jeg di jumah apal yén ba dini tegang, nika pastika pacang mengurangi malih jemas. Nika. Pamilet pertama tempekan melati. Sané polih amongan durusang. Niki tempekan melati diwakili oleh Ibu Rani. Suksma antuk galah sané katiba ring sikian titiang, nawegang titiang matur ring Ida Dané sareng sami, utamaning pisan Ida para panureksa, para panureksa Laksana Bali, punika taler Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Ring galah sané becik puniki, titiang jagi mapitegep masatua Bali sané mamurda I Belibis Putih. Lugrayang titiang, sadurung titiang nglantur, titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Nah, kacerita ada bendéga madan I Narajana. Ia nongos di pasisi kelod. Geginané sadina-dina tuah ngalih bé di pasih. I Narajana negakin jukung sambilanga mulang pancing. Ngiring sareng sami iraga makarya. Sareng-sareng iraga manejuk bé. Dayung, dayung, dayung sampani, dayung kecek-kecek, dayung, dayung, dayung sampani, dayung. Nah, kéto koné gegendingan I Narajana ritatkala ngayung sampan sambilanga mulang pancing. Nah, sané mangkin kacerita I Narajana sebet pesan kenehné sawiréh uli semengan tusing maan bé nyang aukud. Suba lantas kéto, basangné seduk. Basangné seduk. Muaning nyenglaté. Satatkala makeneh ia jani, ah, tiang pacang ka tengah, nyén nawang di tengah ada bé. Lantur I Narajana ka tengah pasihé. Ditu I Narajana nepukin parangan gedé. Lantas makeneh ia masayuban ditu sambilanga ngagah bekel. Om Swastiastu. Yéh, ramé suba padampiak dini mapunduh, nah. Mih, kéné jegég-jegég Ibu PKK-né, pastika sampun uling semengan niki ka salon, nggih. Yén kéto, meli canang mangkin di Kediri, sampunang lali mabakti. Ngiring ajegang basa Bali, malarapan antuk satua Bali. Nah, teken demen mirengang satua niki? Pih, men kéto, pirengang nak inggih. Satuan tiangé I Blibis Putih. Kacerita ada bendéga madan Narajana. Ia nongos di pasisi kelod. I Blibis Putih ningeh orta uling kedis goak. Ditu koné ada emas-emasan liu pesan. Di goak lelipiné. Ditu lantas I Blibis Putih ngorahin Narajana apang ngalih emas-emasané ento. munyin kedisé buka kéto, prajani Narajana ka pasisi. Saget tepukina ada kayu gedé misi gook dalem pesan. Makelo ia tusing bani macelep, sawiréh takut gutil lelipi. Mara tepukina ada bikul di bungasné, mara Narajana bani nyelepin. Ditu ia bengong, kamemengan, nepukin emas-emasané liu pesan. Tur abana mulih. Inggih, majeng ring para semeton pinaka para panuréksa sané jatiang titiang. Inggih, alit-alit sareng sami demen sing ningehang satua? Nah, jani dingehang mémé malu magending, nah. Alit-alit ajak makejang mai malajah. Rajah masatua Bali muah nyurat aksara. Mangda iraga sareng sami nuur kerta raharja. Asapunika, mémé masatua mangkin nggih alit-alit. Satua jani kacritaang mémé I Libis Putih. Anggih gelis sang satua. Jani Ida Anaké Agung sedekan tan nyidayang ngenehang Ida Panditané makakalih sané pacang nyuénang rabi sané anaké istri sungsut. Tan wénten nyidayang nguningin Ida Pandita Sujati miwah Pandita ané siloman. Ditu lantas I Narajana kongkona kén I Libis Putih pacang nangkil ka puri. Ditu lantas I Narajana nangkil kapining Ida Anaké Istri, Ida Anak Ida Sang Prabu. Inggih Ida Sang Prabu, tiang pastikaya nyidayang mutusang pawicara punika. Lantas Sang Prabu ngicén I Narajana galah lakar mrasidayang mutusang wawicarané punika. Lantas I Narajana matur ring Ida Panditané makakalih. Inggih, Ratu Pandita makakalih. Tiang niki wénten caratan asiki. Sapasira sané mrasidayang macelep ka caratané puniki, nika patut sané lakar nyuénang rabi. Kéto ban I Narajana matur. Jani Pandita ané sujati, muané putih lesir, cara anak mikén padem, baisné lemah. Nanging Ida Pandita ané siloman, wah, wah, tak macelep ka bolongan ané kéné, sing tak aluh pencang macelep. Macelep ka bolongan besikné. Kéto ban I Pandita Siloman nantang munyiné Narajana. Jani, suba jani macelep Ida Pandita Siloman to. Lantas sengseng tekén Narajana. Ditu lantas I Pandita Siloman nika pun sengeh. Suba lantas kéto, seneng kayuné Ida Sang Prabu, sawiréh sampun nyidayang mutusang wawicara. Ditu lantas I Narajana kaangkat olih Ida Sang Prabu dados mantri agung. Tur setata ngiringin pamargin Ida Sang Prabu. Kacarita ada pendéka madan Narajana. Ia nongos di pasisi kelod. Sadina-dina Narajana negakin jukung sambilanga mamancing. Di kénkéné ia masih makena jala. Tibanan suba Narajana nyalanang geginané ento. Jani Narajana marasa sebet. Sawiréh uli semengan pancinga tondén ada ngamahin. Sawiréh sampun nyidang mutusang wicara ané kéweh-kéweh, lantas Narajana kadadosan mantri agung. Tur setata ngiringang pamargin Ida Sang Prabu. Dinujuné mutusang wicara ané kéweh-kéweh, Narajana setata ngidih itungan tekén I Belibis Putih. Inggih, sampunang lali iraga matur ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Inggih, wantah asapunika titiang prasida, satua prasida sané aturang titiang, Klungkung Semarapura. Kirang langkung titiang nunas pangampura. Titiang puputin antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma katuran titiang ring pamireng sareng sami, sambil nyantos minakadi ring tim panuréksa, minakadi nuréksa, minakadi satua Bali punika saha prasida sané polih jayanti. Inggih, aturang titiang, icapan titiang mangkin ring acara selanturnya inggih punika nyurat aksara Bali. Aturang titiang, alit-alit titiang mangda prasida ngranjing ngambil linggih sané becik. Inggih, suksma antuk galah puniki. Sané mangkin titiang ngangganin tim panuréksa jagi ngwedarang akidik indik napi sané dados bantang ritatkala tim panuréksa nuréksain hasil karya nggih adik-adik niki nggih. Sané kapertama punika bentuk dan komposisi tulisan. Yéning alit-alit sami ampun uning, punapi nika bentuk aksara Bali? Bulet napi kotak? Bulet. Nggih, sapastika sami sampun uning bentuk aksara Bali punika bulat. Witin. Ya, silakan dimulai. Waktu sampai jam 11. Suksma. Sampun galang sami nggih? Nggih. Inggih, suksma antuk galah. Sané mangkin titiang pacang ngwedar sang sapasira sané kajudi dados jayanti ring Wimbakara Masatua Bali, ibu-ibu PKK. Nggih, jayanti kaping empat. Niki dengan nomor kali lain, Domas 83. Uning Domas 83? Alit-alit. Mawar. Nggih. Sané mangkin juara dua. Langsung tiang ka juara dua. Nggih. Sané pinaka jayanti sané kaping kalih inggih punika dengan gebogan nilai 929 saking Tempekan, saking Tempekan Sandat. Nggih. Juara dua saking Tempekan Sandat. Juara satu nembe tiga langsung niki. Yang tiga sebut satu, pasti ketahuan satu nih orang, nggih. Juara satu utawi Adi Jayanti ring Lomba Masatua Bali kapolihang olih Banjar saking Tempekan antara dua geng Melati napi Cempaka. Nggih, saking Tempekan Cempaka. Nggih. Nah, dadosné sampai ganti tiga saking Tempekan Melati. Inggih. Malih pisan, suksma aturang titiang ring ibu-ibu PKK kalih ring Ibu Pakis, sampun prasida iring titiang muputang minakadi wimbakara masatua Bali. Usan niki berbaris yang rapi nggih. Niki sampun wénten tim IT jagi ngemengahang ring YouTube duwé ngéten nggih. Mangda iraga madué désa adat prasida nitenin minakadi napi sané sampun kawedar olih Gubernur Bali puniki. Juara tiga, Ni Luh Kadek Rahayu Purnama Sari. Ni Putu, juara dua niki nggih. Helena Pujawati Cahyani. Juara satu niki atas nama AAPW. Ayu Angelina. Nggih. Nggih. Ring ajeng. Ayo, siapa yang Selamat ya, Pak, ya. Tingkatkan terus ya. Besok jadi juara satu. Selamat ya, Pak, ya. Nggih, suksma aturang titiang ring Ibu Kepala Sekolah SD Negeri Senayan.